Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawa. Mugi-mugi para siswa tansah pinaringan kesehatan lan kebagaswarasan. Wonten ing dinten menika badhe ngrembak babagan aksara Jawa. Wonten ing kelas tunggal rumiyin sampun nate dipun rembag ugi materi babagan aksara Jawa. Lajeng sakmenika badhe mbahas aksara Jawa ugi ananging ingkang dipun rembag menika wacana beraksara Jawa. Lajeng kemawon lebet wonten ing materi. Aksara Jawa maos aksara Jawa. Hakikat aksara Jawa. Aksara Jawa nglegena. Aksara Jawa nglegena menika cacahipun wonten kalih dasa. Wujudipun kados mekaten: Ha, Na, Ca, Ra, Ka, Da, Ta, Sa, Wa, La, Pa, Da, Ja, Ya, Nya, Ma, Ga, Ba, Ta, Nga. Jadi bentuk aksara Jawa nglegena menika wonten kalih dasa wujudipun menika. Salajengipun pasangan. Nah, pasangan menika ugi cacahipun wonten kalih dasa. Fungsinipun kangge nyerat huruf mati. Jadi kalau misal ada huruf mati di tengah-tengah kalimat itu menggunakan pasangan. Wujudipun kados mekaten. Sami: Ha, Na, Ca, Ra, Ka, Da, Ta, Sa, Wa, La, Pa, Da, Ja, Ya, Nya, Ma, Ga, Ba, Ta, Nga. Ini adalah beberapa wujud dari bentuk aksara Jawa pasangan. Ingkang salajengipun aksara murda. Aksara murda menika cacahipun wonten sedasa. Lan fungsinipun aksara murda yaiku kaping setunggal kangge nyerat jeneng, pangkat, lan kalungguhan. Jadi fungsi yang pertama adalah untuk menuliskan nama, lalu pangkat, lan kelungguhan. Jadi untuk menyebutkan nama, menyebutkan pangkat. Yang dimaksud pangkat itu misal seperti guru itu kan pangkatnya SPD, itu menggunakan huruf besar. Jadi aksara murda, ginakaken aksara murda. Lajeng fungsi ingkang kaping kalih inggih menika kangge nyerat panggenan utawa tempat. Jadi misal untuk menyebutkan nama tempat atau alamat itu menggunakan ginakaken aksara murda. Lan kedah dimangertosi bilih aksara murda menika sanes huruf kapital. Jadi aksara murda ini bukan huruf kapital. Jadi kalau misal dalam satu kalimat, untuk mengawali kalimat tidak perlu menggunakan aksara murda karena aksara murda bukan huruf kapital. Lajeng anggenipun nyerat aksara murda setunggal tembung cekap setunggal aksara murda kemawon. Jadi misal kalau dalam satu kata itu aksara murdanya lebih dari satu, cukup satu saja yang dipakai, tidak perlu semuanya dituliskan. Boleh yang paling depan, boleh yang di tengah, atau boleh yang paling akhir. Nah, bentuknya ini. Jadi aksara murda menika namung wonten na,
ko, to, so, po, nyo, go, bo. Jadi aksara murda itu jumlahnya hanya 10 ini saja. Makanya dalam semua huruf itu, kalau misal mau menuliskan nama tempat ternyata tidak ada aksara murdanya satu pun, ya udah tidak usah perlu menuliskan, tidak perlu menggunakan aksara murda. Tetapi kalau misal dalam satu kalimat atau satu kata itu ada lebih dari satu huruf murda, cukup yang dituliskan satu saja. Contohnya atau tulodanipun nyerat Ngayogyakarta. Wonten ing mriki harusnya ada lebih dari satu aksara murda, yaitu aksara murda go lan aksara murda ko serta to. Tetapi di sini yang dituliskan aksara murda hanya aksara murda go saja. Aksara murda ko lan aksara murda to tidak dituliskan menggunakan aksara murda, tetapi aksara biasa. Maaf, itu penulisannya Ngayogyakarta ya, tulisannya keliru. Untuk selanjutnya, aksara swara. Aksara swara menika fungsinipun sami kalian aksara murda wau, kangge nyerat nama, nyerat pangkat, lan ugi kangge nyerat panggenan. Ditambah malih aksara menika kangge nyerat tembung serapan. Jadi kata serapan, kata bahasa asing yang ditulis menjadi bahasa Jawa tapi tidak bisa dirubah menjadi bahasa Jawa, jadi tetap bahasa asing. Itu penulisannya menggunakan aksara swara. Wujudipun menika a, i, u, e, o. Tuladhanipun anggenipun nyerat urbanisasi. Menika aksara swara u. Boten ginakaken aksara h disuku, ananging ginakaken swara u. Ingkang salajengipun aksara rekan. Aksara menika kangge nyerat aksara ingkang boten wonten ing aksara nglegena. Jadi ini untuk menuliskan huruf yang tidak ada di huruf aksara Jawa nglegena. Ini jumlahnya cuma ada ini. Yang pertama ho, the, fa, ya pakai f atau v, lajeng zo lan go. Tuladhanipun nyerat tulisan azan maghrib. Nah, menika kan DZ, menika mboten wonten ing aksara nglegena, sehingga ngginakaken aksara rekan. Lan GH menika ugi mboten wonten ing aksara nglegena, menika ngginakaken aksara rekan. Ingkang salajengipun angka Jawa. Wujudipun angka Jawa kados menika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lan 0. Nah, anggenipun nyerat angka Jawa menika kedah ngginakaken padha pangkat. Padha pangkat menika untuk memperjelas kalau itu adalah sebuah angka. Contohnya seperti ini. Nah, ini kan tulisannya tahun 2020. Nah, yang agar membedakan bahwa itu angka dan itu aksara itu menggunakan podo pangkat titik 2 itu depan belakang. Jadi angka 2020 itu kan diapit menggunakan podo pangkat, namanya itu podo pangkat. Lajeng contoh yang kedua regane 1.500. Nah, ini contoh penulisannya dan contoh cara menuliskannya seperti ini. Nanti misalnya kalau ada tulisan kok ada tanda titik 2 itu berarti yang di tengah-tengah itu adalah sebuah angka.
Saklajengipun sandangan. Sandangan menika wonten macem-macem. Nah, ingkang kaping pisan wonten 3 macem. Yaiku sandangan swara, sandangan wianjana lan panyigek wanda. Nah, ingkang kaping pisan menika sandangan swara. Sandangan swara menika wonten ingkang kaping pisan suku, menika menawi badhe diwaos u. Lajeng i menika disebut wulu. Menawi menika pepet lan menika taling. Lajeng menawi nyerat o menika ngginakaken taling tarung. Tuladanipun nyerat kados menika. Nah, ini kan sudah saya berikan warna masing-masing. Yang pertama, warna merah itu kan suku, jadi penggunaan penulisannya seperti itu. Lajeng nulis wingi, itu kan i tandanya di atas. Lajeng metu, itu menggunakan pepet. Lagi terus lewat, itu menggunakan taling. Lajeng itu pas penulisan lor, itu kan diapit. Jadi penulisan taling tarung itu diapit. Dan kalau misal ada pasangannya itu juga berada di tengah-tengah taling tarung. Nah, biasanya kalian susah untuk membedakan antara pepet lan taling. Secara gampangnya, misal penggunaan pepet, kalau dibacanya sama seperti pengucapan kata pepet, itu otomatis sandangannya ngangge pepet. Itu contohnya metu. Metu pepet. Itu kan sama. Itu kan pengucapannya sama, metu pepet. Sedangkan kalau misal lewat itu kan menggunakan taling. Lewat pepet. Itu kan beda, berarti menggunakan taling. Cara mudahnya seperti itu saja. Nanti kalau misal tetap belum jelas, bisa WA saya. Salajengipun sandangan swara menika wonten ingkang khusus. Nah, contohnya menika ada 2 aksara khusus yang tidak boleh dipepet, yaitu lo dan ro. Nah, lo dan ro itu menggunakan aksara sendiri, yaitu le dan re. Wujudnya seperti itu. Contohnya menika dalam penulisan re-re-si. Jadi kalau ada aksara re itu menggunakan namanya itu poceret kalau yang re, sedangkan yang le itu namanya ngolelet. Untuk contoh penulisan le kados menika. Sudah jelas ya mana aksaranya karena sudah saya berikan warna berbeda untuk memperjelas. Salajengipun ingkang nomor kalih inggih menika sandangan wianjana. Nah, wujudnya menika. Yang pertama R cokro. Lajeng cokro kerat. Salajengipun panjing yo. Lajeng panjing lo lan panjing wo. Tuladanipun misal anggenipun nyerat cokro. Menika nulis mrono, itu kan R. Berarti M-nya M dikasih cokro. Lajeng misal penulisan kereta, itu ko dikasih cokro keret. Salajengipun contoh penggunaan panjing yo, misal menuliskan kiai. Selanjutnya contoh penggunaan panjing lo, misal nyerat tembung mlaku. Salajengipun tulodo panjing wo nyerat swara. Ini contoh penulisan sandangan wianjana.
Ingkang sandangan pungkasan nggih menika sandangan panyigek wanda. Nah, wujudipun kados mekaten. Yang pertama weknyan atau H. Jadi kalau misal ada H mati itu wajib menggunakan weknyan. Ingkang kedua layar. Jadi kalau ada huruf R mati itu menggunakan layar. Lalu cecak. Itu misal ada huruf ngo mati atau eng, itu menggunakan cecak. Lan menawi paten utawa pangkon itu digunakan di akhir kalimat untuk mematikan aksara. Misal ada aksara mati di akhir kalimat itu berarti menggunakan paten utawa pangkon. Tuladanipun misal nyerat gajah. Nah niki nonton H mati berarti ngginakaken weknyan. Lajeng sabar, R mati ngginakaken layar. Salajengipun manggung, itu kan nonton eng mati. Nah ini menggunakan cecek. Lajeng pangkon. Nanti contoh penggunaan. Ini adalah beberapa contoh dalam penggunaan sandangan panyigek wanda. Ingkang salajengipun tanda baca. Beberapa tanda baca itu ada yang pertama adeg-adeg. Itu untuk mengawali kalimat. Jadi kalau ada menuliskan awalan kalimat itu harus menggunakan adeg-adeg. Wujudnya seperti itu. Lalu misal mau menuliskan titik. Nah itu namanya podolungsi. Itu berarti ada dua itu. Lajeng tanda koma itu podolingso. Salajengipun panondo angka. Nah tadi pada saat penulisan angka tadi kan menggunakan suatu tanda, namanya kan podo pangkat. Nah bentuknya seperti ini. Selanjutnya yang untuk mengawali surat atau cerita mereka menggunakan podo guru, dan untuk mengakhiri menggunakan podo panca. Nah jadi kalau untuk kalimat serta surat itu berbeda dalam penulisan untuk awalan dan untuk akhiran. Itu ya. Nah, itu saja materi babagan aksara Jawa. Meka namung ngambali materi rumiyin nalika kelas tunggal sampun dipun ajari. Nah, namung ngambali malih mugi-mugi para siswa tasih kemutan babagan aksara Jawa menika. Lajeng mangke wonten gladen utawi latihan nanti akan saya share di classroom masing-masing tugasnya apa saja, dan yang pasti tugasnya adalah membaca aksara Jawa, ya khususnya berbentuk wacana. Jadi tidak hanya dalam bentuk kalimat tapi dalam bentuk wacana. Dalam bentuk wacana itu bisa berparagraf. Nanti akan saya share tugasnya dan silakan buka classroom masing-masing. Terima kasih untuk hari ini. Jangan lupa jaga kesehatan. Jangan pergi kemana-mana jika tidak terlalu penting. Sekali lagi terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.